tiang Moh. Suwangiang sampun susunan sampun awan. Ini ulun sampun purun dari apa? Ketirin tuntunan sipele wong sobat kita. Apa sampun tumurun? Suwangiang sing mangke natane sing banyak teman. Sisya, sisya pertama. Jadi, ya, ya. Iya, iya, misih tawang tinung dia tak tinung. Malah kinananing priat. Iya, sira, sira mangke. Apa naton uruga sira? Iki sisya, sisya prasama. Lah peparang, peparang. Jadi, Manusia kalang hantu buhingan itu. Enak, enak, tonton sira iki. Sisya, sisya, saking guru tuan. Mapan ana sisya. Jadi, Aduh, Mbok To. Mabejak sepan saja tiang pesu. Nyak jagi ragan Mbok. Kadung iteh tiang ditu di pawon magarapan. Mangda sujatiné uli tiji, uli tuni. Kénkén, Mbok. Adi rasan tiang, Mbok, asané ngipi dadi misalnya, kemudian Mbok ngomong, kénkén, Mbok. Tiang kadén dijasa, lumayan sukses, pasti, tumbén jani, tiang ningeh tiang, Mbok. Bane beban tiang wayah. Ada naké buka kéto. Maka sujatiné tiang tuah nyukcuk, ragan iluh. Yén pradé Mbok, tiang kénkén ya apa gedeg iluh apa tusing. Kéto maka sujatiné keneh tiang. Apan saja ja. Yén pesu, makejang nyama braya né, ngorahang, luh punika lihan. Mbok orang Mbok né, tiang orang Mbok. Jati né Mbok. Sebilang tiang maréron ngajak Mbok, setata tiang orang gedén, men jatiné sanget wayah beban tiang Mbok. Luh Rijasa, nang da besanget ngugu raos di pisaga, ngugu raos timpal-timpal. Yén lektekang tiang téh, ragan iluh, yén amoné pikadi rasa jegég, manis, nyén orang wayahan. Tiang kelihan, pas suba tiang né ngenah wayangan, Luh. Sing nyandang Luh sebet. Saja to, Mbok, tiang sing ja sebet. Ané pamekas kan tiang ngelah Mbok jegég. Biasa tiang bocong koné buin bedik. Yén Mbok tiang iring, Mbok, tiang nak demen. Apa buin kaseng Mbok kéné? Tiang olas, uling cenik, setata Mbok ané nutur ring anaké putih tiang. Tiang sing, tiang né sebet tiang, Mbok. Miripang tiang di bapa, mapinur-pinur. Mai panak tiang miripang di kajang piuné gaya. Luh, nang mai malu. Mai pakin tiang. Luh. Tuh, tiang dadi tumbén jani, Luh. Mamunyi buka kéto, nyenggohang anak tua mabinan mapianak. Yén amoné té kadi rasa sayang né i guru, kapining tiang, kéto masih kapining i Luh. Kemudian dadi ngorang mabinan, unduk apané né mabinayan. Yan unduk dedaaran suba patuh. Yan unduk panganggo, nak suba patuh masih beli anggo kapining i guru. Unduk apané, Luh? Kalau gitu, Mbok. Kéngkén, Luh? Mbok ja patuh i guru, Luh. Mapanak tekén tiang, tekén Mbok. Kalau gitu, tiang begitu. Belah tiang ke jalan aja, tiang ke orang jelek. Buin gedénan orang. Sing nyandang Luh sebet. Buka sinonggané anaké ngraosang. Yadiastun yén gobané tunan buin ausap, kéwala laksanané melahap. Apan i déwék mentik dini di gumi. Nak rua bhinéda adané, ada melah, ada masih luung, ada jelék, ada melah, ada énéh, ada tegeh, ada lantang, kéto masih ada bawak. Nak rua bhinéda adané, cara i payuk brungkung. Si berem, kadén kéto buka sinonggané, sing nyandang sing Luh sebet. Apa nyén anaké ngalih? Apa buin anaké ngalih mantu cara janiné? Anak solah. Yadiastun ja gobané jegég, utawi bagus, kéwala yéning suba laksanané tusing melah dini di guminé. Sinah kinucap tusing melah, sinah opet to kapin pisagané, kadén kéto, Luh. Saja pesan to, Mbok. Biasa dadi tiang jelék kan anggon Mbok kadi. Sané pamekas, tresnan Mbok kan ja manyama ngajak titiang nganggo adi. Titiang, isuwa duaran titiang, jang tiang, Mbok. Nuturang Mbok, Mbok. Serahina, Mbok. Ngicén titiang tutur-tutur ané melah. Yo ada, Mbok, pangidih tiang. Manurut apa, Luh? Mat-mat nutur ring anak buka tiang. Apang tiang dadi ané madan Luh Luih dini di jagaté. Biasa té goban tiangé tuna, mangda maguna titiang dadi jatma dini di jagaté, Mbok. Pang kéto pesan suba idih, Mbok, keneh i Luh kélo. Da pragat masel-selan dogén. Né i déwék adané dadi manusa. Ida Sang Hyang Widi nak suba asung kapining i déwék. I déwék mentik dini di guminé dadi manusa. Yén saihang dadi beburon utawi dadi entik. Né jani, patut ulang ngaturang pangubakti, ngaturang semaning manah ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apané déwék mentik suba dadi manusa adané? Yén pandingan dadi beburon, nyak i Luh dadi beburon. Aja né, Mbok. Ngudiang tiang dadi beburon, nyanan kauh ngecitah tiang kucit-kucit tenan tiang. Tuh, suba. Apané beburon to? Ngelah adané. Bayu, sabda, idep, ngelah pakenehan ané melah. Kéwala yéning i beburon, tusing ngelah pakenehan. Tuah ngelah bayu dogénan. Bayu tekéning sabda, ya. Benar. Mamunyi kén ya, malaib, bener. Nah, tuh, suba tekéning amah dogén. Kéwala yéning i déwék dadi manusa, bisa lantas i déwék médayang, ané kén madan melah, ané kén madan pelih, né kén laksanané melah, tuh patutné tuut, tuh patutné laksanayang, kadén kéto, Luh. Saja, Mbok. I guru masih kéto orang, Mbok masih kéto orang. Kalau né sebet, masih atin tiang, Mbok. Oh, to buin sebet, mara pademen buin sebet. Tiang sing nawang, nyama braya, nyang ngelah mémé, ngelah bapa. Né iraga ngajak dadua, jak bapa, kéto ngelah ning cenik sing nawang i mémé. Mara ja Mbok Wayan Sukesti, kedék, nutur ring déwék, jani jak melénan gobané. Mbok Sukasti. Adi, nyané gamayang tiang, Mbok. Kénkén ja sareng pucuk teka becik. Mirip pelih tiang mamunyi tekén Mbok. Tiang idih pelih, Mbok. Iluh ngidih pelih kapining Mbok. Sing ja Iluh dogén ngrasayang buka kéto. Mbok masih buka kéto serasa nyatang Mbok. Satunggil Mbok inget kapining ukudan. Uling cenik kempuang bani guru dogén. Tusing ngelah rerama Luh. Yén timpal-timpalé ditu di pisaga, makejang ia ngelah mémé utawi ngelah bapa. Sakéwala i déwék sing lantas ngelah mémé, Luh. Mbok, dong ya sangkaning tiang ngraos kéto tekéning Mbok. Mbok sedih buka jani. Mbok, yén dadi pangidih tiangé, dong Mbok sanget kaseselan. Iraga kadén ngelah rerama. Buka i bapa dadi panutan dini di jagat Banjaran Sari. Pang sing sangkaning Mbok jani. Yén sing koné raga ngelah mémé, tiang sing kéngkén. Yastun titiang sing ngelah mémé. Ané penting bapan tiangé tresna tekéning titiang. Iko masih tekén ragan Mboké. Miripang tiang, né mula pangenan Ida Sang Hyang Widi. Pang sing yén sangkaning Mbok keling dini ajak tiang, i mémé sing luung yén di kadituané, Mbok. Tuah saja, Luh. Apan i déwék idup adané, pasti kamanian bakal mati. Makejang i déwék sanané maurip bakal mulih ka karangé wayan. Kadén kéto anaké maosang, Luh. Kéwalané semeton, Mbok. Sapatutné i déwék maan ajah-ajah olih i mémé. Kéngkén swadarmaning i déwék dadi anak luh, dadi anak bajang, adan. Kéwala kudiang men. Amonto ya mon tuuhné mémé idup dini di gumi. Pamekasné jani lantas titiang. Pang prasida i mémé ditu di karangé wayan matono sané melah. Prasida dadéné ngrastitiang i déwék dini di Saja pesan, Mbok. Jani ya besik ja koné iraga ngelah rerama, lan tus sayangan ngajak dadua. Pang nyak i mani tuan, pét kaliné kén i bapa mati. Mbok dengalin tiang itu. Kemudian dadi malu-malu ngorang kéto. Yén dadi idih, Mbok. Lan i déwék bareng-bareng ngajak i bapa, pang makelo bakat ayahin dini. Uripan nyilih koné Mbok ngorang kéto ngarep. Suba ya kéto, nén malu. Duh, Luh ngomong kéto. Pamekasné jani. I guru, biasané kali jani nak suba nyapatin i déwék. Suba. Biasané nak suba menang. Ini bang tiang i guru ida kena melali. Kéwala kayu kena tiang. Sing yén gelem i guru. Lan lalén lan kemana? Nah, ibu ni semangat nak peken gedé, bayuné nak olahraga i guru. Oh, kéto. Ngiling di kiring popondokané. Oh, nah yén kéto kéwala sangsaya masih kena tiang. Jalan alih lah. Lan, Mbok. Jalan. Guru. Dija guru lan tuni. Pasti ngerah ibu baru nggih. Aduh, Luh, kemudian tadi buka kéto, Luh, metakon. Sira uning, i guru kadén olih perlu kalian nak ini mimi. Ini nawan begitu guru ben nyenan ngelah kurenan, nah. Sing ja mabisalah yén bapa tekén tiang kiawanan kéto. Apan bapa marasa makelo suba ketinggalan olih. Tuh dadi cening nyenggohang bapa ngelah demenan, ngelah mitra, cara jani sing kéto. Yén dadi ban tiang sing kéto bapa. Dosan yén bapa mamitra nah. Yén bapa maan yén dedemen nang dini, yén ajak bapa mulih, jak mai ajak, tiang ajak imbok, nak kanyak ngenang banten. Aduh, Luh, Luh, jak boya-boya dadi satuan Luhé kapining anak lingsir, sing dadi buka kéto. Pantes né guru mara matangi, kopi pantes né Ariana. Aduh, tuni sampun brek-brek dén tiang kopi. Jati guru, tuni kocap guru sampun ampun bangun. Makene né guru olahraga ka tegalé ampun gaé tiang kopi. Swadarman i déwa tuah kéto. Nih. Inggih guru, wénten. Raosné adin tiangé sapunika ampunang gegana nggih. Nah, anggéna magegonjakan niki. Mangkin, mangkin dumun. Pidan guru mapidan-pidan ngaé tiang nggih. Imbok di purnamaé, tiang pasti di film aja guru. Otosé ada dogén takonan. Ilo dadi buka kéto lo. I Déwa. I Déwa. Gaén bapa dugas tilemé, mbok I Déwa dugas purnama. Nggih, imbok tiangé jegég, misi putih gading, tiang yén suba bocok, misi selem. Ning, anak pedoman idup ada-ada rwa bhinéda mula sing dadi manfaat. Ya tan suud-suud ipun mapirian guru. Né wau nak sampun tiang, sampun ngenikin. Iluh mangda ten mapirian, tan gegon. Mangkin guru ngenikin guru. Né sedeng melah I Déwa yang anu ada. Galah bapa lakar nyatua. Inggih napi punika? Da nyén oranga bapa melih mula tutut lakar nuturin anak abang. Dadi contoh tetuladan ini di banyak. Ya. Jadi suba nawang aja. Ada né bapa dini. Itu masih ada Déwa Darma. Inggih, saya. Buat harta berada kesugihan yang tegal tadi bapa tu. Sakéwala bapa dua dukur bapa lakar anggon bapa mekel yang anaké. Mandi bekas lakar dukur yang dua. Inggih, titiang guru. Oh iya, ja bapa lakar mundut sakit atin I Déwa. Apang I Déwa nawang. Sangkal ipun I Déwa né suba ngalahin bapa, ngalahin anak. Sapunapi unduké, Guru? Dugasé malu. Nu nyaman I Déwané matuh. Yang meraupun. Luas mémén I Déwané ngalih. Tetujoné sing ada lén lakar nulungin bapa. Kéto masih nulungin apang prasida aja. Di paon payu, payu nang papan. Raris sapunapi kawit? Yén kénkén kadén nunduk. Teka uli ngalih gaé mémén I Déwa. Melisah nyakit ambang masih kerapasan. Tatag tutug lantas ngalih. Dadosné, I Mémé ngalahin ulian gelem, gelem nyakitang basang kéto. Sakit mémé I Déwa sing ada. Ulian gelem. Sakéwala cening apa waspada. Yatna yen cening jani pang sing yen cening. Tegoling diwang I Mémé nyakit basang. Bisa. Langsung mati. Oh. Mbok. Oké, gitu. Yang marasa aoton kalina kén I Mémé. Agak masih bapa ngubuh dia. Nah, lo. Yén sing kéto, yén sing pas katresnan bapa mapanak, mén pun mati tiang bapa. Apa dé yén bapa sing lakar dot ningalin anaké buka déwa, cara raos déwané mara lakar ngalih. Mémé baru ja lakar ngantenin mémé déwa, kondén kepukul. Guru. Pun sayang bapané mapianak, uling cerik penting-penting bapa. Kanti suba panjang suba jani. Nggih, Guru. Yén indik punika nak sampun rasayang tiang. Indik tresnan Guru ning anggén tiang. Oka maka kalih ngajak yadi. Napi menanggén tiang wales tresnan Guru. Sajawaning iriki ring paban titiang genahang titiang Guru. Dumadak dumadi. Mangda nénten wanah-wanah nyén Guru. Icénin titiang ajah-ajah. Sapunapi swadarmaning titiang dados anak istri iriki ring jagaté. Bapa, Guru, iwang tiang iwau matur tekén Guru. Titiang nunas iwang. Sampun Pamekasané mangkin, wusan ja dumun mareraosan. Tiang puniki sareng Iluh jagi ka peken niki, Guru. Nggih. I Déwa ngraos niki. Bapa lakar ka sanggah menin. Kemulan iki kena ujan angin. Nggih, tiang mangkin kan ada buah kacang, alah, tiang. Melah, melah, nggih, nggih. Kan Guru napi gagapin tiang malih, Bang? Oh, iya. Mako, mako. Gagapan bapa kadang jadi cuma nawang, nona, nona, bapa. Nggih, mako kalih kilo tumasin tiang, Bapak Guru. Nggih, sapunika sampunang sumenia, Guru. Mangkin tiang ajak adin tiang jagi ka peken. Guru nyantos dumun iriki. Lah, mau ngambil lagi mah dagang, dagang, dagang. Hah? Kami ngambil perabot. Terus? Terus. Jadi dia tak ada duit kan di Pringina aja di mau balik. Jojoh pesan. Pasti sing cocok nih. Sing ulian sing cocok nih. Pakai kian tuh. Ulian tongos sih ninggah. Oh, tongos sih ninggah. Beli lagi bumi ninggah. Orang beli nak sing cocok nih. Dija ya penonton nih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang ngwati wadah ngibur Ida dané sareng sami. Ampurayang. Ampurayang pisan. Né sing ada upakara. Oh, gitu. Sing ada upakara trejani, sing ada tiang jak beli ngayah dini gitu. Ah, sekego. Iya, nalih. Masih sing ngayah tiang dini. Lus. Mula seni budaya dini sing nyandang bin cacat. Ya, dini sing nyandang. Sing nyandang. Dan penghasil orang dini melebihi ni. Oh, melebihi. Gumi Tangkasé. Jinawinya senawang Gumi Tangkas, Bli. Oh, tangine tukad, oh. Oh, bias, Pak. Bias, Pak. Oh. Sing bias pis, Pak. Pis. Pis, Pak. Gudang truk itu pis. Ya, tuh, Pak. Nah, ini, Lus. Sotane raga dini ngibur Ida dané ni. Oh, jani ngibur Ida dané ni. Oh, men Alus bisa magending ya. Ah, magending jani. Ah, bisa ya magending. Ah, magending apa ya patut nih? Ada beli sing bisa magending nih. Yén magending beli jak saja pesan, Be. Nah, Alus magending. Nah, beli bareng-barengan. Nah, itu beli barengan. Ini. Awang beli. Dikengkene makita nyeselin dewek pedidi. Nguda kene lacere dadi jelema. Yen orang hidup sing, yen orang mati sing, hidup tidong mati boya. Numitis acepok dadi buka kene, sing ten ngrasayang bagia. Apa dosa yen apa pelih manumadi, rasa-rasa sing ngidang benyalani. Nyemak gae kene, nyemak gae keto, nanging sing ada asilne. Kanti nyilih dini, kanti nyilih ditu, anggon nyambungin hidupe. Adi somang beli, adi senang beli, tanda ngaen beli bagia. Sing nyandang sing bin mani, hidupe lakar melah, hidup beli lakar ngaenang adi bagia. Meli baju baru, meli kalung baru, nganti wajah baru. Denyen nagih somah baru. Ya. Itu gending ya. Tawang monto malu. Tawang monto ya, monto rasané ngibur ida dané. Oh, lagu-lagu baru. Ini ada di Sari. Oh, di Karang. Ini jani raga ngelah timpal nih. Tapi kéné, yang uling dibi sing nepuk cai, Madé. Oh, dija yang ngambur nih. Sing ada yang ngentang sing matajen beli. Ya apa matajen, nak lemah tani benawang ulah siap. Oh, sing nawang ulah siap. Oh, sing perlu dibi keripik, keripik. Madé, Madé. Dé, ya kadén lah. Buka I Madé. Bulan Juni beli ngalih, Madé. Kudu ngomong pasti Madé teka nih. Tak boleh lah, bagus boleh gitu. Tinggal beli dong. Lén, semu semita pianaké. Oh, yén kéné mirip dija alih. Dija alih lakar. Wah. Saya sing mau saya. Kéngkén. Beli olas itu masih halus. Tadi rasa uling celuk. Beli satmaka rerama bang ngardi ngerupaka hubungan. Kemu main tadi rasa tenteng beli tiang uling celuk. Yén dene satuang tiang. Mirip sing ada tongos di papan tiang. Lakar anggo tiang. Duh, sing perlu sing déwén. Sing perlu tuh raos sama déwén. Menyen ora Madé. Madé beli dini. Ané ngrunguang ukud dadi nyén kurin déwén. Ibu banjarane Madé. Nak Madé mula ané patut anggon tetuladan. Apa krana buka kéto? Nah, ada neraman Madéné anak dini, nah madan prekanggo. Tuh makrana. Mulih kéngkén ban bapa, ban beli, apang mrasidayang Madé. Nah, malaksana mapineh apang melah to, Ding. Dadi nista dadi punaka kadi rasa-rasan. Duaning napa? Kadi rasa sai-sai ramantiang raosan. Indik sastra, indik tutur. Ada ané besik neked ring sajeroning keneh. Bener, bener. I bapa ngraosan cening mungguh ring sajeroning sastra. Tingkaning suta manuting bapa gawené muang guna bilang. Koné. I bapa ngrorang né madan kedis. Cening nang tingalin kedis. Man kéngkén kedis. Reraman iyané, mémé kelawan bapan iyané bisa makeber. Pianak iyané wastu pang bisa makeber. Itu masih ibe. Imina. Imina. Itu kadi rasa pat, kadi rasa rungku bentian. Luir kadi ngawungkalaning agraning parwata. Kéngkén ja cara ngaba kai batu. Ngungsi nyujur kemu muncuk gunung pat kadi rasa. Yén amonto gunungé teguh, Madé. Kéwala, naké ngraosan yén lakar ngaé madan jeling. Cara ngentungan batu ling di muncuk gunung. Aluh, alah, itu ngenajak di bapa. Apa ada masih ngalih Madé uling dibi alih paling. Oh. Kanti beli nakonan dini. Dija I Madé kada nak luas matajen sing koné. Madé nak sing bisa matajen. Nih, bawang. Jalan tengah ya beli. Jalan, jalan ngungsi alih. Jalan, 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 alih, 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 alih. Tuh, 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 tuh. Lén. Lén pejalané bapa. Pastika i bapa paling uling tuni ngalih. Uling tuni paling alih Madé né beli duit. Oh, bapa nyelang. Ya, ngalih. Alih, alih, malu alih. Pasti masaré bapa. Masaré bapa. Dé, yén amonto bapan Madé tresna tekéning Madé. Nah, jani apa ya mirib lakar raosné bapan Madé marep tekén Madé, marep tekén beli. Nak suba beli, nak suba inguh uling dini. Apa ini lakar raosang? Adi beliné inguh? Sing ada Madé, sak maka sing ada beli. Né, Beli. Apa ja né rasang tiang, itu masih rasang beli. Sak maka cara raos tiangé tuni. Sak maka beli ngardi ngerupaka ukudan tiang. Tiang masih sing nawang unduk apa lak dén lakar raosang i bapa. Uling di semitan i bapa né sinané dibi. Kadi rasa pisarat pesan. Tuh, Dé. Tuh, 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 né patut jani sandang raosang né, dija i bapa nah. Pastika suba paling temu mai. Paling, paling alih, Beli. Yén suba temu lakar i bapa melang, menata titi. Aduh, berat, tuh. Paling alih, no. Siapa paling daging, Sung? Dija, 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 bapa, Sung, di sanggah ngoyong. Ah, wah, lerang bini bapa. Awan rang kadén. Neng Bagus. Madé Tirta, pianak kesayangan bapa. Nah, mula pada ukud, Bapa. Yén sing sayang, yén buin sayang bapa. Uli tuni bapa maliner ngalin bapa. Alin bapa sing ada cening. Di wangan sing ada, di pos kamling sing ada, di warung sing ada. Yé, tau-tau dini. Tuh, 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 tuh. Lén. Lén pajalané bapa. Pastika i bapa paling uling tuni ngalih. Uling tuni paling alih Madé né beli duit. Oh, bapa nyelang. Ya, ngalih. Alih, alih, malu alih. Pasti masaré bapa. Masaré bapa. Yén amonto bapan Madé tresna tekéning Madé. Nah, jani apa ya mirib lakar raosné bapan Madé marep tekén Madé, marep tekén beli. Nak suba beli, nak suba inguh uling dini. Apa ini lakar raosang? Adi beliné inguh? Sing ada Madé, sak maka sing ada beli. Né, Beli. Apa ja né rasang tiang, itu masih rasang beli. Sak maka cara raos tiangé tuni. Sak maka beli ngardi ngerupaka ukudan tiang. Tiang masih sing nawang unduk apa lak dén lakar raosang i bapa. Uling di semitan i bapa né sinané dibi. Kadi rasa pisarat pesan. Tuh, Dé. Tuh, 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 né patut jani sandang raosang né, dija i bapa nah. Pastika suba paling temu mai. Paling, paling alih, Beli.